Ini mau ganti postering, keluhannya berat, setirnya berat, katanya posteringnya mau diganti. Lagi bongkar postering. Nah, ini postering yang lama kita ganti. Ini udah berat, kita ganti juga sama dudukannya. Ini dudukan punya dia, semua tipis buat besinya. Kita ganti, takut bengkok kalau pakai ini, udah gitu nggak pas sama yang baru. Ini BJ 40 customer baru datang. Kita mau ganti posteringnya yang tabungnya nempel di patrol. Mana tabungnya? Ini yang nempel. Jadi kita cat posteringnya karena ini kepotan tapi masih bagus. Nah, ini kita ganti sama punya hardtop aslinya. Ini tabungnya, ini pompanya. Nah, kita ganti satu set. Jadi kita supaya kelihatannya juga ori lagi. Itu kan kalau yang lama yang bawaannya bukan ori hardtop gitu. Kita ganti pakai yang punya hardtop. Nah, ini BJ 40 customer baru datang, keluhan setir berat sama ada tetesan oli di sekitar karter, sering netes katanya. Nah, kita sekarang lagi fokus ngerjain dulu postering. Kita bikin seenteng mungkin. Kita bikin standar lagi, kita balik standar, tapi kita bikin enteng, kita bikin enak. Kita cek semua ke baginya juga. Ini nanti ini agak oblak kan, nanti harus dicek. Kami buka dalamnya, kita lihat apa ada bearing yang kendor atau baut yang kendor, kita perbaiki lagi. Kita cek semua terot-terotnya, atau ada yang udah aus, kalau udah ada yang jelek kita ganti. Nah, kita fokus ke atas dulu, ganti pompanya. Selesai apa kita tes lagi, kita cek lagi. Kita lihat dalamnya, masih bagus ini. Wah, joknya ada lambang Toyota, yang lambang Toyota lama. Habis direstorasi ini kayaknya, karena mobil summer datang udah begini. Dan datang keluhan setir berat dan tetesan oli di sekitar karter mesin, suka netes katanya kalau pagi. Pas kami cek emang ada rembesan di sekitar karter, dan mesinnya juga bekas bongkaran. Ada silen-silen yang baru, kan ada
packing yang pecah atau bagaimana, nanti kita cek lagi. Ini mesinnya. Nah, ini silen baru, ini pasti silen baru, ini pasti ganti. Nah, ini packing yang baru. Dia pembelnya nyangkutnya ke ini, ke kipas, bukan ke AC. Biasanya kebanyakan kan kalau FC, kalau di sini bikinnya kan dia bukan dari kipas fokus ke ampere, jadi mainnya dari poli bawah ke AC, jadi dibagi dua ke power sharing. Itu mau FJ mau BJ itu dibikinnya seperti itu. Di sini cuma ini kita ngikutin ini yang sudah ada, nggak mau merubah banyak dari mobil ini. Sebenarnya tidak ngaruh apa-apa sih kalau dia mau di puli ini atau di puli bawah, sama-sama bagus, misalkan ya posteringnya, pompanya bagus, ini pengaramnya bagus, pembaginya bagus, seret-seretnya bagus, setirnya enak, space-nya juga enggak terlalu banyak. Kita cek nanti oblaknya, biasanya oblaknya juga banyak kan ya, kalau kira beratnya itu bikin oblak space teranya tuh kosongnya dikit ya. Kalau Toyota sih tuh. Oke, kita lanjut lagi nanti saat pemasangan atau sudah selesai, kita update lagi. Terima kasih.